Facebook account a him le him naw ti kha hmasak khan post ei lo siem ta. A thaw thiem naw dam kha ei lo um a, kha kha lei khan a video an lo siem inla, ei account a him ngei am ti ei hriet theina ding kawng hni ei hung suklang ding a nih a. Hin Facebook-a inang lut ei ta, hin direct inang lut ei ta. A hi a hmaa ka lo post-na, April ni 27-a ka lo post kha an ta. A hi hin comment-a hin lut ei ta, hi comment-a hin. Lai hin ei sut ding chu. Hei hi keyboard hi a next nai hre pei awm tak ei na, next ngai ta keyboard ha. Hi hin, hi hi hmang ei ta, tuta ka sut hi, comment laia hi. Uluk deuin at the rate hi. Chun hi at the rate hnuoi chara hin V ni awm tak a next na ding um kha kha khan next ngai ta, hi hi a ṭhen chun hi comma hi ei hmang a, bracket na hi. Hi hi ni loin, hi hi hmang ding a nih. Hin hmang ei ta, chun number sut ei ta, 4 sut ei ta, chun lai hin dot pahni hi, dot le comma ni loin dot pahni hi ei hmang ding, chun 0 sut ei ta, chun nakie ta ei hmang bawk kha, hi hin, hieng hin thaw ngai ta, kha kha ei sut zo khan hi hi a kar awl a um lo ding, space iengkhawm a um naw ding a nih hi taka hin. Hi hi ei zuk thawn ding a nih, ei post ding. Khan Facebook neitu hming a hung inziek ka khan chu account kha a him a nih tina a nih a. Chun chi khata hi hi G hi hin ziek i ta, space um loin G bawk ziek nawk i ta, chun zuk thawn nawk i ta. Khan a sen dangin a hung um khan chu account a him tina a nih. Kha kha account him le him naw check dan chi hni ei hung suklang vat a nih. Ei thaw sin nuom chun tuta ei video hi, hi group Hmar and Mizo World News-a hin ei post ding a nih a, kha kha ei post-na hmun comment-a khan tuta ei thaw hai kha ei hung thaw sin ding a nih. An dik am, ei account kha la him am ti hai ei hriet nuom chun hi hi comment-a khan FB tieng khan Hmar and Mizo World News ti hi, hi group-a hin tuta video link hi share ei ta, kha link hnuoiin comment-a khan tuta ei hung thaw hai, hieng ang chi ei Facebook account him le him naw enna kha, ei hriet theina dingin comment-a khan tuta ka ziek ang khan ei hung thaw ding ni sien la ṭha ang a tih. Le tu el khawmin, video hi sawr ṭangkai pei thei dingin ditsakna ei inhlan tak meu a nih.